Tere! Kas olete mõeldud, et veel suhteliselt üsna hiljuti jagamatuks ja tahkeks asjaks peetud aatomi sisemusest on avastatud miniatuurne universum? Sõna aatom tulebki kreekakeelsest sõnast aatomos, mis tähendab või märgib jagamatut, kuid jagamatuks ei osutunud see nähtus mitte. Nimelt leiame me aatomi seest, niinimetatud seest aatomi tuuma, mille ümber tiirlevad orbiitidel veel väiksemad osakesed elektronid. Aatomi läbimõõt on umbes 10 000 millimeetrit. Seega võib öelda, et ta on põhimõtteliselt peaaegu kirjeldamatult väike. Kuid 99,99% aatomi üldmahust moodustab tühjus. Seega võib väga utreeritult öelda, et aatom koosneb tühjusest. Meie sinuga koosneme aatomidest, samuti koosnevad aatomidest kahvlid, motorollerid, suur munamägi, Vaikne ookean. Kas võime siis öelda, et kõik nimetatud asjad samuti tühjusest koosnevad? Teadlased usuvad lausa, et massi ja ruumi suhe inimkehas on 200 miljardit ühele. Einsteini arvutuste järgi jääks tühja ruumi eemaldamisel kõigi maakera inimeste organismide kõigist aatomitest järgi päratu raske, kuid 2 biopessa ära mahtuv käntsakas ainet. Ehk et kogu inimkonna peale, selle 7,5 miljardi näo peale siin planeedil Maa jääks meil tahket käega katsutavat ainet kokku alles vaid 2 biopessa jagu. Ülejäänu oleks energia mõte, kui tahate. Tuntud astronoom James Jeans on öelnud, et universum meenutab järjest vähem suurt masinat ja järjest rohkem tohutut mõtet. Ta on sellega mõelnud, et universum ei ole asi ja universumis ei leidu praktiliselt asju. 20. sajandi tähtfüüsik Albert Einstein on aga lisanud, et universumis eksisteerib tõeliselt vaid energia, mille taga ilmselt seisab loov intellekt. Oma tuttavatele on ta selgituseks sosistanud ka looja või jumal. Tegelikult läheb asi veel müstilisemaks, kui vaadata aatomituuma sisse. Selgub, et seal toimub veelgi jagunemine. Ja mõneti meenutab see kõik justkui tagurpidi pööratud universumit, kuid sellest võib-olla mõnel teisel korral.